Khristu sungah kong it RVA ngai thuzui u le naute, tuni lungdamna Lai Siangtho i zak dingin ah Matthew a lian 1 a neu 1 pan 17 ahi hi. Tuni in ah Lai Siangtho ah Topa Jesu i a khang thu i za ding hi. Topa Jesu i a khang thu i zak tak ciangin ah i nuntakna tawh i kiteh tak ciangin ah koi dan a kinungta kik ding hiam ci-in ah i ngaihsun kik ding hi. Topa Jesu i khang thu pen thu i gen nading zong hamsa mahmah hi. Ahi hangin ah i ngaihsun kik tak ciangin ah Matthew a lian 1 a neu 1 pan 17 i ngaihsun tak ciangin ah Christmas tangthu a kiphawkna in ah a kingai hi. Tua ahi in ah Topa Jesu i khang thu in ah eite i mit a i muh zawh lawhte ong musak kik hi. Nisim i nuntakna ah thupi i sat lote, Pasian in ei a ding thupha ong pia, en i muh zawh lawhte tuni i za kik ding hi. Dik mahmah in ah ei hangin ah thupi mahmah hi. Mit tawh i muh zawh loh hang zong thupi mahmah hi. Topa Jesu khang thu a at tak ciangin ah Abraham pan pan hi. Luka in ah Adam pan pan a Topa Jesu i khang thu a at hi. Tua ahih leh bang hangin ah Matthew in ah Abraham pan pan a, Luka in ah Adam pan pan kibang lo maw i cih tak ciangin ah a kibang lo, a kilangpang hi lo in ah khat le khat a kibehlap kikna uh hi. Matthew in ah Topa Jesu i khang thu a at tak ciangin ah Joseph tungtawn a at a, Topa Jesu i a pa Joseph tungtawn a at a, Luka in ah Mary tungtawn a at hi. Matthew in ah a Lai Siangtho a atna pen Judah minamte a ding ahih manin ah a pa pen pasal pan a David khangsawn, David suan pan hong pai ding ahih tak ciangin ah Joseph tungtawn a at hi. Tua ahih leh tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu i a khang thu Lai Siangtho sungah mite i mu ding hi. Minte i za ding hi. Ahi hangin ah tua tengah mite pen a vekpi a mi hoih vive hi lo hi. Tuni i zak dingin ah Topa Jesu hong suahna innkuan sungah tuni numei nga i mu ding hi. Numei a khatna in ah Tamar hi. Hih Tamar pen numei paktat kinei in ah a teekpa tawh hong kingah a ta hong nei hi. A nihna ah Rahab. Hih Rahab pen Gentile numei hi. Amah zong numei paktat pi mah hi. Ahi hangin ah numei paktat zong hi in ah Judah a langpangte pen aman huh hi. Judah i a khut sung pan a a taikhiat ding a Judah a langpangte tua Rahab in ah na huh hi. Ruth. Hih Ruth zong Gentile mite mah hi in ah amau i a innkuanpihte in ah nidang a milim bia, Pasian a bia lo milim biate uh hi. Numei a lina ah Uriah i a zi hi. Hih Uriah i a zi pen Lai Siangtho sungah a min pen ki-at lo hi. Ahi hangin ah David in ah a ompihnu Uriah i zi hi. Tua teng pan a Solomon hong suak hi. A ngana, numei a ngana ah Mary hi. Hih Mary pen i et tak ciangin ah kitengna a nei ma a gai ta hi. I et tak ciangin ah hih pen Kha Siangtho i vangliatna tawh kitenna, Joseph tawh kitenna a nei ma hong gai hi. Hih numei ngate i et tak ciangin ah thupha nei lo ci-in ah i mu kha ding hi. Hih numei ngate Gentile numei ahi zongin, Pasian i teelsa Judah numeite ahi zongin ah gina lo ahi hangin ah hih thupha nei lo innkuan, gina lo innkuan sung pan ahi hangin ah Topa Jesu tua sung pan ma hong suak hi. Hih Topa Jesu i suahna in ah, Messiah hong suahna in ah Pasian thupha mi khempeuh tungah tung thei hi ci i thei ding hi. A lina i theih dingin ah amau le amau mi hoih, mi manpha ci-in ah amau le amau a ngaihsunte Topa Jesu i khang thu pan tingkhansa i neih dingin ah ei le ei, ei le ei a kithumansak mite a dingin ah tuni in ah Lai Siangtho a pa Matthew in ah Topa Jesu i khang thu tungtawn a hong theisak nopna in ah amau le amau thuman ci-in ah a kisakte mite tung bek hi lo in ah tuni numei ngate tungtawn a kumpite zong kumpi gina lo, tampi tak Pasian nusia in ah a paikhia, ahi hangin ah Pasian kiangah hong zuan kikte tung pana Topa Jesu hong suak hi. Hih in ah en Topa Jesu i suahna hih numeite gina lo in ah Topa Jesu i suahna zong siangtho lo hi ci-in ah i ngaihsun thei ding hi. Ahi hangin ah tingkhansa Matthew in hong piaknopna ah amau le amau thuman a a sakte tungah gupkhiatna kingah lo, ahi hangin ah Pasian thupha, Pasian i hehpihna, ei mihing mimal khat ciat Pasian i deihna i zuihna in ah gupkhiatna kingah ci, ci-in ah hong theisak nuam hi. A tawpna ah Topa Jesu i khangthu tungtawna lametna hong pia hi. Hih lametnate bang hiam cih leh ei i innkuan sunga a beisa huna bangzah ta in ah mite in ah hong gen siasia hi mah ta se leh a beisa huna eite mawh nei mi, mawhna tawh kidim, hih mawhnate pen en mawhmaina ngah nuam, hih mawhnate en mangngilh nuam, mite in bangzah ta in hong bawlsia hi mah ta se leh Pasian hehpihna, Pasian thuphate hanga hih a beisa hunte a ei a i mawhnate hong maisak a, Pasian in thupha hong pia hi ci-in ah i thei ding hi. Pasian in amah i tapa a nei Topa Jesu ei a dingin ah hong gumkhia ding, nuntak tawntungna hong pia dinga ei a hong pia hi ci-in ah tuni Lai Siangtho tungtawna i thei ding hi. Tua ahih manin ei mimal khat ciat Pasian i deihna tawh ei mihing i ngaihsunna a thuman, a thuhoihte Pasian i deihna tawh a kituak a i hanciam zawh nadingin ah kong theisak nuam hi.